Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV studiyada Ukraina haberleri. Bu afta olıp keçken haberlernen sizlerni tanış etmege azırmız. Ukraina Rusiye tecavuzınen küreşte Poloniya oña qol tutmağa devam etecek. Bu aqta Varşavada keçken matbuat konferentsiyasında Poloniya prezidenti Andjey Duda bildirdi. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiynen birlikte olar Ukraina islâatları normand formatını ve Ukraina şarqında vaziyet tertiplevni muzakere ettiler. Volodımır Zelenskiy Poloniyağa Ekinci cian cenki başlanmasınıñ seksenci yıllığına bağışlanğan tedbirlerge qoşulmaq maqsadınen keldi. Tedbirler yarın başlanacaq. Bundan ğayrı Ukraina prezidentiniñ programmasında Gürcistan, Litvaniya, Bulğaristan, Çernogoriya prezidentlerinen körüşüv. Volodımır Zelenskiy Donald Trampnen de körüşmek kerek edi, amma Dorian qasırğası sebebinden Amerika Birleşme Devletleriniñ prezidenti kelişini lâğu etti. Menim noqta-i nazarım deñişmez, Ukraina 2014 senesinece olğan topraq bütünligini qaytarmaq kerek. Keliñiz, er şeyni olğanı kibi adlandırayıq. Bugün Ukraina topraqları, Qırım, Donetsk ve Lugansk vilâyetleri işğal altında. Rusiyeniñ bu areketlerini qabul etmemiz. Sanktsiyalarnı da devam ettirmek kerek. Naşa spilna i printsipova pozitsiya. Bizim ortaq ve printsipial noqtamız, Minsk añlaşmaları becerilmezden, Ukraina topraq bütünligi ğayrıdan tiklenilmezden Avropa Birliginiñ sanktsiyaları tek quvetleşe bile, başqaca olmaz. 12 saatlıq toplaşuv Nazirler Kabinetinde yañı samalalar ve deputatlıq temimezligini lâğu etilmesine büyük adım Yuqarı Radanıñ doquzıncı çağıruv deputatları birinci oturışuvnı cuma gecesinde saat ekiden soñ bitirdi. Yañı deputatlar ilk kere nasıl etip rey bergenlerini ve yañı reberlerni nasıl etip saylağanlarını mühbirimiz aytıp berecek. S utra do Sabadan gecegece böyle etip doquzıncı çağıruv deputatlarınıñ birinci iş künü keçti. Ukraina Yuqarı Radasınıñ tantanalı açılışından ve mandatlarnıñ berilmesinden soñ deputatlar işini başlay. Başta yañı halq hadimleri baş nazir Volodımır Groysman ve onıñ ükümetini istifağa yollay. Tri nadzvıçayno neprosti roki. Üç yıl devamında birlikte çalışıp, çoq şeyden keçtik, er bir ukrain qorantası deñişmeler körsin dep çoq çalıştıq. Elbette, daa çoq şey yapılmadı. Yapqanlarımıznı da er bir ukrain vatandaşınen birlikte yaptıq. Yañı Yuqarı Radağa daima vazifeleri aqqında haberdar olmasını tileyim, çünki bugün bu salonda çoq deñişmeler yapa bilecek şahıslar bar. Sformirovali pât fraktsiy. Oturış devamında beş fraktsiya ve fırqasızlar gruppası şekillendi. Eñ büyük fırqa, Sluğa narodu, yani Halq hadimi. Monokoalitsiya oldı. Bundan soñ prezidium saylandı. Parlament reisi Dmıtro Razumkov, onıñ birinci muavini Ruslan Stefançuk, muavini, Batkivşçina fırqasınıñ muhalefet deputatı Alöna Kondratük. Böyleliknen prezidiumda em erkekler, em de qadınlar olacaq. Mı mayemo tri magistralni naprâmki. Bu sefer parlament terkibimiz pek genç ve bu terkip eñ faal olacaqlarına ve olarnıñ kerçek deñişmelerge istekleri olğanına ümüt etem. Bu doquzıncı çağıruvnıñ pek büyük vazifesi bar, halqnıñ ükümetke işançını ğayırdan tiklemek. Bundan da ğayrı, olar ihtisasnı inkişaf ettirip, memleketimizde alâ da olğan qabarcılıqnı yoq etmek kerekler. Ya bı hotila. Bu salonda qabul etilecek qanunlarnıñ çoqusı ayrı fırqalar ve gruppalar tarafından degil de, episi halq deputatlarınen qabul etilmesini ister edim. Novım premyer-ministrom. Deputatlarnıñ ögünde çıqışta bulunıp, o, Ukraina iqtisatınıñ esas qıyınlıqları aqqında laf yürsetti. Olar arasında büyük fiyatlar, elastı faaliyeti ve qabarcılıq. Lüdi budut v platijkah otrimuvati menşi tsifrı. Biz effektivsizlikni ve inhisarcılarğa büyük kelirler ketirmekni toqtatacaqmız. Bu da ükümet içün qıyın ve aynı zamanda esas vazife. Prezident ögümizde maqsat qoydı ve bu şeylerni beş ay içinde yapmamıznı istey. Men de onen tolusınen razım. Zatem prinyali. Bundan soñ bir sıra istifalar ve vazifelerge tayinmeler qabul etildi. Mudafaa naziri Stepan Poltorak vazifeden ayırıldı. Müessiseniñ yañı reberi olaraq Andrey Zagorodnük tayin etildi. Devlet telükesizlik hızmetiniñ başı Vasiliy Gritsak da istifa etti. Onıñ yerini İvan Bakanov aldı. Tış işler naziri vazifesine diplomat Vadim Prıstayko saylandı. Özümni istisaslı diplomatik hızmetniñ qısımı olaraq tanımaq isteyim ve bu hızmet efsaneviy ukrain diplomatı Gennadiy Udovenkonen kirsetilgen printsipler boyunca çalışmaq kerek. Men belli olğan printsipler aqqında aytam, bu istisaslıq, vatanperverlik ve namuslıq. Parlamentte takje vıstupil. Parlamentte Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiy de çıqışta bulundı. Deputatlarğa. ilk evelâ aytqanı, çoqça qanun. O, deputatlarnı Yuqarı Radanıñ yañı çağıruvı işini başlanğanınen hayırladı. Aytqanına köre, insanlarnıñ işançı pek büyük ve onı qarşılamaq kerek, çünki bu parlament tarihke kirmek kerek. Pered vamı tsilıy râd vıklıkiv ta zavdan. Endiden memleketimiz pek tez inkişaf eteceginde eminim. Boşuna oturmayıp da, kerçekten de çalışmağa ve deñişmeler kirsetmege azır olğan parlamentimiz olğanından pek bahtlım. Zatem proğolosovali. Bundan soñ Nazirler Kabinetiniñ yañı terkibi içün rey berildi. Evelki ükümetten tek İç işler naziri Arsen Avakov qaldı. Nazirlerniñ sayısı on doquzdan on beşke qadar qısqartıldı. Sformirovav. Komitetler şekillendirip, baş prokuror Yuriy Lutsenko işten çıqarıldı, onıñ yerine Ruslan Riboşapko tayinlendi. Baş prokuror olaraq, mence, esas olğan yönelişlerni seslendirmek isteyim. İlk evelâ, bu yañıdan sistema qurulışı. Üç esas meselemiz bar, qabarcılıq, prokuratura ve mahkemeler. Olarnı daa çezmek kerekmiz. Baş prokuraturağa cinayetçilernen küreşte devlet siyasetini aks etecegimni merkeziy organ olmaq kerek. Uje posle polunoçi. Sabağa yaqın Anayasağa deputat tiymemezligi aqqında deñişmeler kirsetildi. Bundan soñ Anayasa mahkemesiniñ neticelerini uquqiy siyaset meselelerinden komitetniñ yañı terkibi baqıp çıqtı. Toplaşuvda deputatlar tiymemezliginiñ lâğu etilmesi aqqında Ukraina Prezidentinen berilgen qanun leyhasını baqıp çıqtıq ve Ukraina Yuqarı Radasına bu qanun leyhasını qabul etmege tevsiye ettik. Bu qararğa köre, Anayasanıñ sekseninci maddesine deñişmeler kirsetilecek. Dlâ okonçatelnogo prinyatiya reşeniya. Ekinci toplaşuvda rey berüv içün 300 deputattan rey bermesi kerek olacaq. Amma bu saylavlar artıq parlamentniñ yañı sessiyasında ötkerilecek. Olga Mihaylük, Vyaçeslav Smirnov, Yevgeniy Savitskiy, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, UATV. Ayat esabı. Rusiye Federatsiyasınıñ elçiligi yanında Ervin qayda degen 39-ncı aktsiya keçti. Qırım SOS teşkilâtınıñ hadimleri ve lâqayt olmağan ukrainler işğal etilgen Qırımda insanlarnıñ ğayıp olmaları aqqında hatırlattı. Rusiye işğalinden soñ yarımadada 43 insan qırsızlandı, olarnıñ çoqusı qırımtatarlar. On beş ale daa ğayıp, olar arasında Bağçasaray Milliy Meclis azası Ervin İbragimov. Başta aktsiyalar oña bağışlanğan edi, soñra ise Ervin episi yoq olğan qırımtatarlarnıñ timsali oldı. Faaller performans kösterdi, anda balalar qırsızlanğan aqrabaları olarnı qaç kün devamında qıdırğanlarını esapladılar. Bu raqamlarnı yaşayış yıllarınıñ sayısınen birleştirmege tırıştıq, 70 yıl oldı, 25383 kün. Bundan ğayrı, bu kündelik insannıñ nefes almasından bile az, 23 biñ kere ola ve 27 biñden az, bu ise Rusiyenen işğal etilgen Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ meydanlığı. Er künü siyasiy mabüslerniñ soy-aqrabaları menim oğlum ya da babam bu vaqıt içinde ne yapa bilir edi dep tüşüne. Bu afta Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Angela Merkelnen Normand formatında körüşüvge azırlıqnı muzakere etti. Devlet başlıqları telefon rejiminde laf etken Almaniya kantsleri körüşüv yaqın zamanda keçirilmek kerek olğanınen razı. Ondan evel sentâbrniñ ekisinde devlet liderleriniñ mesleatçıları körüşecek, bu azırlıq körüşüvler olacaq. Ukraina tecavuzınıñ toqtatılması Rusiyeniñ G7-ge qaytması içün esas şarttır. Bu aqta Almaniya kantsleri Angela Merkel ve Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron Büyük yedilik sammiti umumiy yekünini çıqarıp bildirdi. Olarnıñ aytqanına köre, Ukrainadaki vaziyet aqqında Normand formatında aytışmalar bu sene sentâbr ayında olacaq. Körüşüv Pariste olacaq G7-lik sammiti neticeleri aqqında tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Hanımlar Atlantik okeannıñ yalısı boyu kezip fotoresimler çıqarğanda aqayları dünya meselelerini muzakere ettiler. Büyük yedilik sammiti sabası iklim meselelerinden başlandı. Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron G7 liderlerine okeandan tutıp çıqarılğan çöplükten plastik saatlarnı bağışladı. Bahşışnı tek Amerika prezidenti Donald Trump almadı. O maqbul sebepten olmadı, Angela Merkelnen körüşüvi bar edi. Almaniya kantsleri ayrı bir diqqat Ukrainağa ayırdı, o, Normand dörtlügi körüşüvi eñ yüksek seviyede ve eñ yaqın vaqıtta keçirilmek kerek, dedi ve Almaniya Frenkistan ile sammitniñ teşkil etilüvinen endi oğraşqanlarını bildirdi. Yañı Ukraina prezidenti ve Rusiye devlet başı arasında aytışmalarnı ve qararlarnı körmege isteyim. Minsk añlaşmalarında izlerilev körmege ümüt etemiz. Prezident Zelenskıy endi küçük ilerilevge irişti ve biz yaqın bir qaç ay içinde daa ögge ilerilemek kerekmiz. Eki kün devamında Frenkistan Beatriç şeerinde ticaret añlaşmaları, Suriyedeki vaziyet, Brexit ve Amazondaki yanğınlar muzakere etile. Rusiyeniñ G sekizge qaytarılması aqqında pek qızğın munaqaşalar oldı. Onı qaytarmağa istegi aqqında daa sammit arfesinde Amerika prezidenti Donald Trump bildirdi. Almaniya, Büyük Britaniya ve Kanada liderleri ise G sekiz terkibinden Kreml 2014 senesi Qırımnı qanunsız tarzda işğal etken soñ çıqarıldı. Rusiye aqqında lafımız oldı. Menim fikirim, e demek. Bazıları mennen razı olmadı, bazıları ise aksine, razı oldı. The Guardian Britaniya gazetası yazğanına köre, Trumpnıñ teklifine tek İtaliya qol tuttı, Yaponiya ise bitaraf qaldı. Qalğan memleketler qarşı çıqtı. Amma Trump Rusiyeni 2020 senesi Amerika Birleşken Devletlerinde keçecek sammitke musafir olaraq davet etip ola. Zamanımıznıñ cenki aqqında film, İlovaysk 2014, Batalyon Donbass, bu avgustnıñ 29-ında oynavğa çıqarğan filmniñ serlevası. Film kerçek facialı vaqialar esnasında çıqarıldı. İlk kösterme arfesinde Kyiv icadiy taqımınen körüşüv olıp keçti. Kinematograflar aytqanına köre, stsenariy eki yıl devamında matbuat malümatına ve Donbass batalyonı askerleriniñ ikâyelerine esaslanıp yazıldı. Filmde em ihtisasiy aktörlar, em Ukraina imayecileri, em İlovaysknıñ azat etilüviniñ askerleri iştirak etti. Biytsi дуже допомагали, вони постійно були на знімальному майданчику. Askerler pek yardım etti, olar daima çekiş maydanında edi. Olar mında böyle şeyni kösterdi. Bizde anda maşnalar sırası, BTR, olar onen yürdi. Bu kerek olğanın bilgen olar özü taptı maşnalarnı, boyaladı, olarnı azırladı. Yani 2014 senesi olğanını kibi yaptılar. Soñra yeşil koridor yapılğan vaqıt onı yaqıp taşladılar. Türkiyede işğal etilgen Qırım aqqında kerçek malümat tarqatılması içün informatsion meydanlar teşkil oluna. İstanbuldaki Qırımtatar dernegi Türkiye vatandaşlarını Qırım mevzusı aqqında haberdar etmek içün tedbir keçirdi. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre, informatsion cenk şaraitinde bu pek müimdir. Tedbirde qırımtatarlar, türkler ve ukrainler bulundı. İleride de böyle körüşüvler keçirmege planlaştıralar. Qırım üzerine çalışan bir genç, akademisyen olmaya çalışan birisi olaraq bu konuda çalışmalarımı ve bulduğum, anladığım şeyleri insanlara anlatmayı seviyorum. Bir taraftan hani bu benim mesleğim olarak bunu yapmayı seviyorum. Aynı zamanda insanlara bunu anlattığım zaman da aslında çok yakınlarında duran bir gerçeğe dokunma fırsatları oluyor. Çünkü Toplantıya katılmış olmak biz Qırım Tatarları içün çok kıymetli. Çünkü Qırımla ilgili birçok gelişme maalesef gündemde çok fazla yer, yer bulamıyor ama bu tür etkinliklerde biz aslında Qırımda neler oluyor, biz neleri takip etmeliyiz bunlar hakkında çok ciddi bilgiler elde ediyoruz. Bu daqiqa bu soñki malümat edi. Daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UA TV saytımızda tanışa bilesiñiz. UA TV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız. Körüşkence.